Ægulega til hamingju með sigurinn. Það svona þessi eftir svona tvö erfið töp, þú veist, það svona þurfti að koma til baka. Svona hvernig voru þið að nálgast þennan leik og hvernig voru þið að tala leikinn fyrirfram? Bara að vera með sjálfstraust og hafa trú á verkefninu allan tíman. Við töpuðum auðvitað mjög þungt hérna tveim leikjum í röð. En við, þú veist, það bara búið núna og við ætlum bara að koma og sýna, þú veist, bara því sem við búum yfir að gefast aldrei upp og bara, þú veist, bara berjast allan tíman og já. Voruð þið bara ef að pressubrjóta þessa vikuna eftir þessu stundum? Já, en já, við bara ákveðum að vera ekki hræddar, við vorum mjög hræddar á móti haukunum og það þýðir ekkert í þessari deild, við þurfum bara að vera út með kassana upp með haukuna. Þarna, bara minn sterkur leikur hjá þér og svona ég tek svona mest eftir ég bara þess að ég verðist eins og stigaskoraði drifst á fjórar bara nokkuð jafnt, þér, Styx, Fanny og Dylja og svona, veist, líður okkur best eða þeir eru bara að láta boltan ganga svona? Já, ég held að þú veist, þó að sé ekki eins og Bára og Heiðrún og þessar stelpur, þó að sé ekki skorendilega þá eru þær að gera svo ógeðslega mikið annað sem skiptir svo ógeðslega miklu máli og kannski sést ekkert endilega á tölfræðiskýrslunni, þannig að þú veist, hjá okkur skiptir engu máli hver að skora, bara, þú veist, við höldum bara áfram, sko. Ég skil við. Það er svona lokum, að hvernig, það eru náttúrulega sumar í liðinu sem að hafa náttúrulega spilað fyrir Brynjar fyrir löngu síðan á, þú veist, hvernig, veistu ekki hvernig þeim leiði, veist, að vera að spila svona leiki eins og þennan? Ég held bara eins og hvern annar leikur, sko, bara fara inn í þetta, inn í hennar leik og vinna, skilur við, ég held að sé enginn að spá inn einu öðru en að vinna bara. Alltúrulega, erum við, gangið til ákjum þetta. Já, takk.